Nei tau mate Uala tamai O lea fio mai o Yesu no umatai Paai ta ua ne ile awai Le ainga fia fia a Yesu male au pa ia Le ainga fia fia a Yesu male au pa ia Tumu nga olo umanatu Boe boe nga o te alu E whetaya I ma Yesu I le karatai so fia fianga Le ainga le na o le tau samaanga Malo anga uma fo inalo o tau alanga Manatu I folono so amanoa Le ainga fia fia a Yesu male au pa ia Le ainga fia fia a Yesu male au pa ia E tonu mawha mao ni upolo o tusia E tasi mawapi api le ala I le langi Awa la ia ne I e whaatali E te tua I loa loa I unga lava o lele pafi E te tua I loa loa I unga lava o lele pafi Tumu nga olo umangatu Wha boe moe nga o te alu E whetaya I ma Yesu I le karatai so fia fianga Le ainga le na o le tau samaanga Malo anga uma fo inalo o tau alanga Manatu I folono so abanoa Le ainga fia fia a Yesu male au pa ia Le ainga fia fia a Yesu male au pa ia O na pone e pei fo yo aso o noa Na fiu lava e tau alanga e pau o le maa Si au ata wha alea no ilo umanatu Muli muli ane ua e mala au solo au Muli muli ane ua e mala au solo au Tumu nga olo umanatu Wha boe boe nga o te alu E whetaya I ma Yesu I le karatai so fia fianga Le ainga le na o le tau samaanga Malo anga uma fo inalo o tau alanga Manatu I folono so amanoa
Whatalo whatu i le tunu ule nei tae au fau whamalol whanau manuia. Tato ia i le tae au le nei o le aso whareili o le aso sifuru male ono o le masina au kuso. Lua fe lua se furu male wha. Talo whalawa. O le amatalia furu tau tua le si whonga le lau mua ai alo mai loa. O le tato sanu ngano tu teita ia le sunga le whawhengainga Pastor Henry Unga Po e ka le si aso fitu o le toia fioma i polirua. Is mai lo le whawhonga. Folo fatu ma fatalu fatu sa moi au fa mai le ni foi tai au le so reili fatalu fatu le fainga luenga tofi le tuai su mai fa fainga la tofa le tua ia me se foi ainga fatalu fatu na yo tatu tamama tina ma tua ta yo so tatu tunu ia me se le lo so tatu tunu po fe la volo o ma ua mai ai ia le nei foi la sala launga afta ile lo fama le anga le leo le tua ua moli mai lo to soifua ia so mai to ne yola pa i una foi vaso penga ruenga le nei foi vai aso i tato savalinga e mai ese tato i forma tapo ia tilo tato tua ia te ia o le na mafaya o na faya o mea uma e whaasili lava i mea tātou te ole atuai ma mawhau whau iai. E tusa male mana o lo matua ngalue i to tonu ia te i tātou, te o tātou te talo. E tua o e lava na e paia mea uma lava o le neila lo lang. E o lava i le tangata o le pale li o au ngā aluenga. Le ua e toi whangua i mātou i le neitai au fau. Po ia tu le vi lava le whaamanu ia tue. A mātou sa uni a mataina le nei aso. Ia mātou te talo ina ia avea ua fionga pa ia mātou te mawhau whauru loto iai. Ina ia ala mai aiso mātou manuia. Atasi mai la ua fio ili suafo Yesu. Amene. I inga le tua ua saunia.
faitauina o le afioga paia le atua maua mai lea i le tusi o ioane ma taupu sefulu ma le tasi fai upu sefulu ma le fitu faagata mai le fai upu e lua sefulu ma le ono paafoga mai ai afioga paia lo tatou alii ua o'o atu iesu ona silafia lea ua asofā o ia i le tu'ugamau ua vāvā lalata pe tania ma ierusalema pe sefulu ma le lima o se tatio lo lavā e to'atele fo'i o iutaia ua o atu iā mareta ma maria ina ia fa'amafanafana ia i la'ua ona o lo latuagani ua fa'alogo mareta ua maliu mai iesu ona alu ai lea na te fa'afetaia'i iā te ia a ua nofo maria i le fali ona fa'apea mai lea mareta iā iesu le ali'ie ana e i nei po ua le oti lo'u tuagani ae ui lava i lea ua ou iloa o mea uma e te fa'atoga atu ai i le atua e foa'ina mai e le atua iā te oi ua fetalai atu iesu iā te ia e to'itū mai lou tuagani ua fai mai mareta iā te ia ua ou iloa e to'itū mai lava ia i le to'itū i le aso gata'aga ua fetalai atu iesu iā te ia o a'u nei o le to'itū ma le ola o lē fa'atuatua mai iā te a'u e ui lava ina oti ae ola lava ia o tagata ola uma o e fa'atuatua mai iā te a'u e lē oti lava e o'o i le fa'avavalu o ua e talitonu mai ea i lenā mea fa'amanu'ia mai le atua ia na afioga pa'ia mai aso lenei sa tatou sa avalia ai le autū atoa o lenei vai aso manu mālō ia Iesu Keriso manu mālō ia Iesu Keriso sa tatou amata mai aso taitasi i autū e pei o le manu mālō i le agasala manu mālō i le fefe ma le mata'u manu mālō i puapuagā ma faigatā manu mālō i fa'aososoga a o le taeao lenei ou te fia fa'autuina ia le tatou fa'asoa manu mālō i le oti ona o le manu mālō Iesu Keriso ua mafai ai ona tatou manu mālō i mea uma lava ia sa tatou fa'asoa ai i lenei vai aso o le oti e lē o se mea faigofie o se mea e tigā e matuitui mai e faigatā ona o tatou taliaina e a o'o mai le oti ae maise lava i se tasi e pele i o tatou loto ae o le talafiafia mo e ma'u le au pelē i le taeao nei e mafai ona o tatou manu mālō i le oti ona o Iesu Keriso tolu vaega tāua e fa'amamafa i le tatou fa'asoa i le taeao nei muamua to'ilalo fa'ato'ilaloina le oti i le manu mālō tususiga le apostolo paulo i le tusi o le muamua le koinito ma tāupu e sefulu ma le lima fai upu e lima sefulu ma le fā se'ia o le fai upu e lima sefulu ma le fitu fa'afoga mai o te fia faitauina pe a ofu fo'i lenei tino i uvale i le tino ola pea a ofu fo'i lenei tino oti i le tino e lē oti lava ona taunu'u ai lea o le upu ua tusia ua fa'aumatia le oti i le manu mālō le otie o fea o iai lou tui le tu'ugamaue o fea o iai lou manu mālō o le tui o le oti o le agasala lea o le malosi fo'i o le agasala o le tulafono lea ae fa'afetai i le atua o lē na te foa'ina mai le manu mālō iā te tatou talu lo tatou ali'i o Iesu Keriso i oe la'u o oe i le taeao nei ona o Iesu Keriso i lona maliu ma lona toetu mai ua fa'ato'ilaloina ai le oti ma maua i lo tatou fa'amoemoe iā te ia i le lagi ma le ola
e whaavavau. Lua, toe tū maleola. Whaeloa i Iesu, o lona toe tū mai, maleola, o se mea mautinoa, i le lumanai. Mo i la tau o e whaatotua matalitonu ia te ia. Pati sa whaitauina i le tala masanya e tuspa ia. I le oti o la salo. Ai whai mai le whai upo e lua se fulu ma le lima. Ma le whai upo e lua se fulu ma le onu. O le mautinoanga mo tangata o loo soifua maola i le lumanai. Toi whaafonga mai o te fia whaitauina. Ua whetala i atu Iesu i la teia. Oa nei o le toi tū maleola. O le whaatotua mai a te au. E ui lava ina oti. A e ola lava ia. O tangata ola uma o e whaatotua mai a te au. E le oti lava e o i le whaavavau. Ioi. E le o wha pito manu i atasi. I le whetalainga le whaola. O tangata ola uma o e whakotua mai a te au. E leo tautala i tangata ua tā oto mai tia sā. E leo tautala i tangata ua awhe moe le lātou whai ngā malanga. Ai o loo tautala le whaola mai Iesu Keriso. I tangata o loo soifua maola e peio oe mau. Ai o tangata whaatotua. Mai o se wha moe moe, mai o se tala fia fia lea. A o tātou whesā ngai, ma whainga tā, ma popua ngā ole o langa le nei. O mai ese, e afe mai i lo o to soifua, ma lo o nei ola. Ai o lo iai, lona taunu unga o le tuunga mau. Ai li ia le atua, i le toe tū manu malo Iesu Keriso. Ua o mai o na tāpena le mautinuanga mo le lumanai. Vaenga no na tolu o le tātou whasoa. O le taunu unga, o le oti. Palinga no nam tā upe luas fuma e tasi no fai upe wha. Fai mai whamtalanga le tuspa ia. E so loi e sefo i e lea tua loi mata unga i o lātou mata. E lea i fo i se toi oti. O ose whaanoa noa, o se awe. E lea i fo i se toi popuanga a wā ua mawai atu mea mua. I le nofuanga male a ai ua tāpena iai le atua. I le langi fau male lalo langi fau. Manino le whamtalanga tuspa ia. O le a le to iai se oti. O le a solo ai, solo e se ai e le atua loi mata uma. Lono inga. Ai ai se me simi ai le tangata whaatuatua, ma le tangata talitonu i le atua. I se me sili atu nei lo mea le lalo langi le nei. O le langi fau, ma le lalo langi fau. Awa o le no foanga lea. E le toe maua ai le loi mata malingi. E le toe afe mai ai le oti. E le toe ai se whaanonoa. E leto iai ni poponga, e leto iai ni tinga. O se no fuanga ta pena lelei, o se no fuanga mautu, ai sili ai lena, o se no fuanga, o lo o iai Iesu. Lena maliu i Kalevario, a vea mamanu malo, mo so se vaenga o le soifuanga, ma le olanga. Ma ua au mai ai le wha moe moe. Mo oe mau i le lumanai. Tau oe i le taeo nei. O le manu malo o Iesu Keriso. O lo tātou manu malo foilea. Pe a whai tātou te talia ina oia. E a vea maalii ma whaola i le teini nei. O lau tatalo, whai uina le neiva Iesu ma le manuia. Anga le lei atu le atua. Inai o tātou aina, anga le lei i le au whainga rau stofi le atua, ia o le a whenga iai, ma le asuina le vai le ola, ia i le whai unga fo i o le nei, vai aso.
Whaamanuia te le atu, le tua si o tātou atunu. Whaamanuia nei o tātou ta māma tina mātutua. Whaamanuia atu tāpua inga i le sapati ata e au. Ato aima tāpua inga i le asa. Te o tātou talo. Le tua lo mātou ta mai o ile langi. Whaafitai i au a fionga. Wa au mai aile whaamanuai o mātou loto. Ile manu malo o lo pele o Yesu Keriso. Pa ato i lalo i na ai, ele ngata o le angasala, o whainga tā ma puapuanga. Pesoso ani i taimi e wha au so i na ai ma tofo i na ilo mātou whatotua. Ia sili ai leo wha ato i lalo i na ai, le oti ma le tuunga mau. O le mātou talo le atua. Ia whape nao na wha au peo na e wha manuia, i o mātou taitai. Le ngata e leo le au whainga luero tofi sunga i whawhengainga. O nei o mātou ta māma tina mātutua. Le mālosi o le nuu, le au ngaru lue. E ala usu i le aso ma le aso. E au wā ia le saili ngā manuia. O nei o mātou a inga. Talo foi e whamanuia nei o mātou whanau. E ngai mā o onga i le aso ma le aso. Kua ia te ila tau le poto ma le ata mai. E au amanuia na i o mātou a inga. Whamanuia i le au whainga luenga le si ufongo le lau muro la tau tua whai pēr i le aso ma le aso. Se tasi o loo maua ia le nei au nanga ma nei whasala launga ia au otu ia i lo manuia lo mātou mai o ila. Ni o mātou se ma ni o mātou whale tonu. Whamanumali e lofa. Whaamama whaamangalo ia te mātou. O le mātou te talo leo au alaki a Yesu Keriso. O le ali i mai whaola. Amen. Ua whafonga na tunu o le tātou saunu ngā loto o le taio nei, na teita ia le sunga le whawhengainga, Pastor Henry Ungapo, ma le kānesia Sofito, le toi whio mai Polidua, ia o le neiva ia so atoa sa whenga ila na wauna, ma le upolfola, tātou saunu ngā loto, ia le talo ianga le leile atua ma whaamanuia atu i le usunga, ia, ma luia fo ila ngātu le whaungo le vaiaso, ma tāpo inga o le sapati, o nā spa ia mua, whaafitai te le lavanga leifo i le whaletua, ma le nofuano, ape foi le kalesia whaafitai lava. O le teimile ulus futasi minuto o te fitu, a fitu o le tātou porkalame o le ata o le tae au. Teimile, e usi mai le whaafonga, ia o le pese whalenganga po le vi ingo le atua, mai le kalesia so fitu o le toi fio mai fast o tai, e o le whanga solo foi le o le tātou porkalame. Ia usi mai le whaafonga. Bye.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.